皆様おはようございます。本日はお忙しい中、セブパシフィック航空商用旅客機での持続可能な航空燃料の活用に関する記者説明会にご出席いただきありがとうございます。それではこれより記者説明会を始めさせていただきます。本日司会を務めますセブパシフィック航空日本支社の福井と申します。どうぞよろしくお願いいたします。 Good morning, everyone. Thank you very much for coming to this press conference on Cebu Pacific Airlines Sustainable Aviation Fuel flight plan. Now we would like to start this press conference. I am going to serve as MC. My name is Fukui from Cebu Pacific Japan office. では本日の登壇者をご紹介いたします。まずあちらにおりますのがセブパシフィック航空社長兼最高商務責任者 CCO アレクサンダー・ラオです。 First, I'd like to invite Alexander Lau, the President and Chief Commercial Officer of Cebu Pacific Air, and he will be talking about the Cebu Pacific overview as well as Sustainable Aviation Fuel, the strategy of Cebu Pacific. Good morning. On behalf of Cebu Pacific, I would like to welcome our friends from the Japan and Philippine media, and likewise express our sincerest appreciation to our partners and guests from Tokyo and Narita Airport for joining us this morning. 皆様おはようございます。セブパシフィック航空を代表いたしまして、本日は日本、そしてフィリピンのメディアの友人の皆様、ようこそこの記者会見にお集まりいただきました。そしてまた同じように私たちのパートナー、そして今日はゲストでもいらっしゃいます伊藤忠商事株式会社様、そして成田国際空港株式会社様、改めまして本日のご参加ありがとうございます。My name is Sander Lau, the President and Chief Commercial Officer of Cebu Pacific. Today is an important milestone for Cebu Pacific's sustainability journey, particularly for the integration of sustainable aviation fuel in our operations. 私は先ほどご紹介もありましたアレクサンダー・ラオと申します。セブパシフィック航空で社長兼最高商務責任者を務めております。今日は私たちセブパシフィック航空の特にサステナビリティの取り組みにおいて非常に重要なマイルストーンの日だというふうに思っております。特に我々がこの運航に持続可能な航空燃料を組み込むということを実現できたからです。Cebu Pacific has been a successful low-cost carrier since 2005. Our LCC model has enabled the Philippine middle class to access air travel through the low fares that we have been offering to the market. 私どもセブパシフィック航空はこれまで LCC として2005年以降非常に成功を収めてまいりました。我々の LCC モデルのおかげでフィリピンにいらっしゃいます中流階級の方々が低価格で飛行機による旅を実現する、楽しむことができたというふうに思っております。In the second part of my presentation, I will talk about Cebu Pacific's Sustainable Aviation Fuel strategy, or SAF strategy, and the progress that we have made in integrating SAF in our operations since 2022. これから第2部に入っていきたいと思いますけれども、この私の後半の方のお話ではですね、我々セブパシフィック航空がこの持続型航空燃料 SAF に関して一体どんなことを取り組んできたのかということ、どれぐらい進捗しているのかということ、そしていかに我々がこの日々の運航の中に、2022年以降はこの SAF を取り込んでいるのかということをお話しさせていただきます。Aviation only contributes 2 to 3% of total global emissions. Nevertheless, emissions from aviation are considered one of the hardest to abate, alongside heavy-duty transport, steel, cement, fertilizers, and petrochemicals. 現在航空業界といいますのはグローバルの CO2 排出の 2-3% を実際には排出しているというふうに言われております。ただそうは言いましても、やはりこの航空業界からの排出というのは、例えば大型輸送ですとか鉄鋼、セメント、化学肥料、そして石油化学品などと同じように最も削減するのが難しい分野だというふうにも言われております。And under the business as usual scenario,
at the forecasted growth trajectory for the industry by 2050, aviation's contribution to global emissions will have ballooned to 22% by 2050 if the industry does not take action to reduce, neutralize, or eliminate its emissions. そして、もし、ビジネスアズユージュアルというシナリオでいきますと、現在ではこの勢いでいくと2050年までにはかなりこれが広がるであろうというふうに思われておりまして、およそ 22% にまで、伸びてしまうというふうに言われております。もし、例えば減らすとか、あるいは中立化する、あるいは排出を除去するという取り組みを何もしなければ 22% にまで膨れ上がってしまうということです。Among this list of actions, SAF will deliver the biggest contribution to meet the global net zero by 2050 target. IATA estimates that SAF will contribute 65% of emissions reduction action to meet aviation's net zero goals by 2050. さまざまな取り組みの中で、SAF は2050年ネットゼロのターゲットに向けて最大の貢献立役者になるというふうに言われております。IATA の予測によりますと、SAF を使用することによって航空分野が2050年ネットゼロになるために 65% 排出を削減する、そういった貢献をしてくれると予測しています。Due to the significance of SAF for achieving net zero, we at Cebu Pacific have been actively integrating SAF into our operations since 2022. We have put in place a near-term roadmap until 2030 to utilize SAF across our commercial network. This roadmap has 3 initiatives. この SAF が我々がネットゼロを達成するために非常に重要であるというところから、セブパシフィック航空におきましても積極的にこの SAF を2022年以降は我々の運航に組み込もうということで努力を続けてまいりました。私たちすでに短期のロードマップも知っております。2030年まで SAF をしっかりと我々の商用ネットワークの中で活用していこうという取り組みになっております。このロードマップには3つの取り組みが含まれております。The first is to incrementally test and incorporate SAF in our operations, which include using SAF for delivery flights of new aircraft that we purchase. まず1つ目ですが、オペレーションの中で SAF を段階的にテストし、そして取り込もうというものです。特に購入した航空機の納入機納入も含めて我々は SAF を活用しようと思っております。The second is to assess the acceptance of the market and buy-in of SAF. In this regard, we have mounted pilot commercial flights that use SAF, one last year and another this year. そして2つ目ですが、これは市場での受け入れ度をしっかりと確認し、そしてしっかりとこの SAF を買い付けるということです。この点におきまして、昨年今年 SAF を利用したパイロット商業運航を行っております。The third is to establish strategic partnerships to develop and secure our SAF supply. To this end, we engage with various stakeholders towards the longer-term plan of integrating SAF fully into our regular commercial flights in the future. そして3つ目ですけれども、これは SAF の供給をさまざまな方たち、とにかく発展、さらには確保すべく戦略的なパートナーの皆さんとパートナーシップを構築するということです。この件に関しましては、さまざまなステークホルダーとより長期の計画を立てておりまして、将来の通常の商業運航にも完全に統合するべく取り組みを行っております。We are quite pleased with the progress that we have achieved since we launched our roadmap last year. 2022 was a pivotal year for SAF adoption as we successfully integrated SAF into 4 delivery flights of new Airbus neos. 我々この進捗に関してはかなり満足をしております。我々のロードマップ、昨年実際には立ち上げましたけれども、そこからうまく進捗をできていると思っています。2022年というのは、その私たちの SAF の採用というもの、非常に重要なマイルストーンの日であったというふうに思います。マイルストーンの年であったというふうに思います。というのも、納入機納入のフライト、4機の納入機納入のフライトで成功裏に SAF を統合して、実際には運航を行うことができたからです。
last year, we also mounted our very first commercial flight that utilized SAF. More delivery flights of new aircraft also used SAF in 2023, totaling to 7 NEOs to date. 昨年ですが、我々、実際 SAF を使いまして初めての、商用運航も行いました。そしてこれから先も納入のフライトで2023年は7機の、Airbus A321neoですね、ネオを実際納入として運航させております。In parallel, we continue to pursue strategic partnerships in collaboration with domestic and regional stakeholders to develop future supply of SAF in the region. In 2022, we signed a memorandum of understanding with Shell Aviation for supply of SAF beginning in 2026 until 2031. それに加えまして、戦略的なパートナーシップおよびさまざまな国内、そしてまたこの地域のステークホルダーとのコラボレーションも進めております。これをもってしてこの地域でさらに供給を確保していこうということを考えております。2022年に関しましては、私どもシェルアビエーションと MOU を組みました。この MOU を交わすことによって SAF を2026年から31年まで供給してもらうというものです。Another milestone that we are also very proud of was that in 2022, we earned the distinction of being the first low-cost carrier in Southeast Asia and the first Philippine airline to use SAF in commercial operations. そしてもう一つ非常に私たちが2022年で重要なマイルストーンだと思っているのは、2022年東南アジアフィリピンにおきまして初めて SAF を利用した LCC として実際に他社とは差別化を図れたなというふうに感じております。This happened in September 2022 when we mounted the inaugural SAF flight that utilized a 42% SAF blend in an A321neo that flew from Singapore to Manila. そのフライトですけれども、2022年の9月のフライト、シンガポールからマニラ行きのフライトになっております。A321neo で 42% を SAF で、ブレンドをした燃料を使いました。それが我々にとって、SAF フライト初めてのフライトということになっております。More recently, in July this year, a brand new A320neo from the Airbus facility in Tianjin, China, was powered by 41% blended SAF on its delivery flight to Manila. そして最も直近ではですね、もう少し直近では今年の7月ですけれども、新しい A320neo 天津の工場、エアバスの工場からマニラ行きということで、これは納入金納入というフライトになりますけれども、こちらは SAF を 41% をブレンドした燃料を用いました。And just last week, we signed a memorandum of understanding with Nestle to work together towards establishing future SAF supply for Cebu Pacific. Nestle has the largest capacity for SAF production in the world. そして先週ですが、ネステ社と MOU を交わしております。SAF の、これから将来に向けての供給に関する MOU となっております。ネステというのは世界でも SAF の生産能力が最大を誇っている会社です。These agreements put us in the pathway of ensuring access to SAF in the near term to medium term. このアグリメントによりまして、これから我々短期から中期において SAF をしっかりと確保できるということ、これを担保してくれる道筋がつけられると思っております。And today, it is with great pleasure to announce to you, or to announce before you, that tomorrow, October 25th, we are launching our first SAF-powered commercial flight from Japan, which will be flight 5J5055 that will fly from Narita to Manila. そして本日ですけれども、非常に嬉しく皆様に発表させていただきたいことがございます。それは明日10月25日、我々初めて SAF を使った商業運航をこの成田からマニラまでの 5J5055 便で実現するということです。This flight will utilize 40% SAF and the fuel-efficient A321neo. このフライトですけれども、40% SAF を混合しております。そして非常に燃費効率の良い A321neo を使用します。Combined,
the flight could reduce the carbon emission footprint per passenger by as much as 44%. こういったさまざまな要素を組み合わせることによって1人当たりの排出フットプリントが 44% 減らせます。 At this point, I would like to acknowledge the support and cooperation of our partners that will make the SAF flight tomorrow possible. Thank you, Neste, Itochu, and Narita Airport. 本当にここまで私たちがこれ彼だと言いますのは我々の重要なパートナーの皆様の支援そして協力があってこそだというふうに思っております。これから未来のSAFの飛行が実現できるのは皆様のおかげだというふうに思っておりまして改めましてここでネステ社そして伊藤忠商事株式会社様そしてまた成田国際空港株式会社様にお礼を申し上げたいと思います。 They are joining us today and will be talking to you next as we move with the program this morning. この後はですね、それぞれの会社様の方からお話をいただきます。 In closing, please allow me to emphasize 4 key points. 最後に4つ皆様にはキーとなる重要なポイントをお話しさせてください。 Cebu Pacific continues to lead Philippine aviation and is poised to grow our fleet and network in the coming years. セブパシフィックといたしましては航空業界をリードしてこれからもこの我々の持っている航空機そしてネットワークを強化していきます。 As a result of this growth, emissions from our sector are expected to grow without putting in place emission reduction measures. こういった成長に伴いまして我々のこの航空業界の分野はもし何もしないでこのままいってしまえば排出を増えてしまいます。 Among these interventions, SAF will play the most crucial role in reducing the sector's emissions. さまざまな対策の中でSAFは最も重要な役割をこれから先この分野が排出を減らすにあたっては担えると思います。 Recognizing the important role of SAF, Cebu Pacific has made significant progress in integrating SAF in our operations. このSAFの重要性を鑑み、セブパシフィック航空といたしましては、SAFを我々の通常の運航に組み入れるという点におきまして、非常に重要な進捗が遂げられたと思います。The next milestone is this multi-year integration strategy is our inaugural SAF flight from Japan to Manila, 5J5055, which will be happening tomorrow, October 25, 2023. そしてこれから先次のステップといたしまして複数年にわたる組み込み戦略のマイルストーンといたしまして明日10月25日この日本からマニラ便 5J5055 便ですけれどもこれがまさにSAFを使用したフライトということになります。 Thank you once again for coming today. I will take your questions later during the question and answer section of our program. 以上となります。本日は改めまして皆様のご参加に感謝します。Q&A は最後に皆さんまとめて取りたいと思います。ありがとうございました。Hi, ladies and gentlemen. I'm Sami Jauhilainen, the Acting Executive Vice President of Neste's Renewable Aviation Business. I am excited to be part of today's milestone. And although I am not there with you physically, but speaking to you virtually from Singapore, today we are celebrating a great step on our joint journey to a carbon-neutral world. Neste is on a mission to create a healthier planet for our children. This purpose is deeply rooted in our DNA, and people as we are building a global organization based on our Nordic roots. Our strategic goal is to support our customers in reducing their greenhouse gas emissions by using our products and solutions. Today's signing of the MOU perfectly fits that purpose and goals. Neste, as a company, is fully committed to support industries which are hard to decarbonize, like the aviation industry. The aviation industry has adopted an ambitious target of net zero carbon emissions by 2050. That is needed as the climate impact of the aviation industry is expected to grow significantly if no action is taken. But the positive news is that we have a solution available today to drive towards that goal.
sustainable aviation fuel. Neste is the world's largest producer of sustainable aviation fuel, also known as SAF. But it is a joint mission to leverage the benefits of SAF for the benefit of the aviation industry. So it is exciting that we are now joining forces with Cebu Pacific going forward. This sustainability journey has always been a marathon and not a sprint. We are excited in collaborating on this to reach the goal of net zero emissions by 2050. But first I'd like to shortly highlight the benefits of SAF. SAF is a more sustainable alternative to conventional jet fuel, which is available today. One of its major benefits is that it reduces greenhouse gas emissions of air travel compared to using conventional jet fuel, as it is made from non-fossil sources like used cooking oil and animal waste fat. Using sustainable aviation fuel does not add additional carbon to the atmosphere, but it reuses carbon which is already there. In general, using SAF can reduce greenhouse gas emissions by up to 80% over the life cycle of the fuel compared to conventional fossil jet fuel. It is a very important tool for the aviation industry to decarbonize. As IATA estimates, SAF needs to deliver up to 65% of the required emission reductions towards the goal of net zero by 2050. Today, one of the biggest challenges we are dealing with is ramping up the production of sustainable aviation fuel capacity around the world. And Neste is leading the charge on that front. This year, we grew our SAF production capability already tenfold with the opening and expansion of our refinery here in Singapore. Next year, we will grow from there to 1.5 million tons and towards mid-2026, further towards 2.2 million tons per annum, with investments that are already ongoing. In 2030, our aspiration is to produce over 3 million tons of sustainable aviation fuels, and we are already looking beyond that, continuing to grow both with our current technology and raw materials, as well as innovating on new kinds of raw materials and technologies. But Neste cannot do this alone. Collaboration is key to grow the market for sustainable aviation fuels. It will take all the stakeholders in the aviation industry, including airlines, airports, governments, corporates, as well as individual passengers to get there. We all have a responsibility to take care of our own carbon footprint, and sustainable aviation fuels is a solution that is available for all of us to reduce the carbon footprint of air travel and air flight. Airlines play a key role in reducing the emissions of flight activity. And with SAF, they have the means to do so. Aviation is a force for good, but we have to work on reducing its climate impact. More and more airlines are onboarding to our SAF journey, and we have made sustainability, and those airlines have made sustainability commitments similar to those of Cebu Pacific's commitment to ensure environmental and social sustainability while making air travel reliable and accessible. We also see a growing awareness of travelers and corporates to travel more sustainable, as well as a willingness to pay for that. That opens up a great opportunities for airlines to engage with their customers on solving the required way forward. Of course, we also need supporting policies from governments, and we are seeing encouraging developments on this front, also in the Asia-Pacific region. But today, we are celebrating the cooperation between Cebu Pacific and Neste. We signed a memorandum of understanding to explore the supply and purchase of sustainable aviation fuel in Asia-Pacific, building upon an earlier delivery of our SAF to Cebu Pacific. I would also like to express my sincere appreciation to our partner Itochu, the branded distributor of Neste MY sustainable aviation fuel in Japan. I thank you, Cebu Pacific, for your trust and look forward to working together
on creating a healthier planet for our children with the best Filipino spirit at all times. Salamat po! 続きまして、伊藤忠商事株式会社エネルギー化学品カンパニーエネルギー部門長補佐大西敦様よりご挨拶いただきます。大西様、よろしくお願いいたします。Next is from Itochu Corporation. I'd like to invite Atsushi Onishi, the Senior Officer, Energy Division, Energy and Chemical Company. 皆さん、こんにちは。伊藤忠商事のエネルギー部門から来ました大西です。本日はセブパシフィック航空様の日本におけるSAFフライト実現に先立ち、このような素晴らしい席にお招きいただき、誠にありがとうございます。Good morning, ladies and gentlemen. I am Onishi from Itochu Corporation, Energy Division. Well, thank you very much for inviting me here today to this wonderful occasion before the first SAF, Sustainable Aviation Fuel flight in Japan by Cebu Pacific. 日本におけるSAFの供給を行っている経営者としまして、大変喜ばしいイベントであり、今回、SAFフライト実現にご尽力いただきましたセブパシフィック航空様、成田国際、空港様、空港株式会社様をはじめ、関係者の皆様に心より感謝申し上げます。As a SAF supplier in Japan, we are very pleased with this event and would like to express our sincere gratitude to Cebu Pacific, Narita International Airport Corporation, and all the other related companies for their effort in making this SAF flight a reality. 今回供給する SAF の製造者であるネステさんはこの分野のパイオニアとして1996年に廃食油などを原料とした独自の生成技術ネクスト BTN の特許を取得し、2007年よりリニューアブル燃料の生産を開始しています。Neste, the manufacturer of this SAF to be supplied this time, in 1996, they were already a pioneer in this field, acquired a patent of refinery technology, next BTL, next generation biomass to liquid, and started the production of the renewable fuel in 2007. ネステさんと伊藤忠のパートナーシップは今から10年ほど前、アメリカのカリフォルニア州で伊藤忠が運営する石油卸販売事業向けにネステのリニューアブルディーゼルをカリフォルニア州南部で独占的に販売を開始したことがきっかけでした。Well, the partnership began about 10 years ago with the exclusive sales of Neste's renewable diesel in the southern part of the California state to Itochu's petroleum distribution business in California, USA. 現在、我々はSAFのブランド契約を締結し、日本でのSAF供給におけるパートナーシップをさらに強化しています。We have now signed SAF's branded distribution agreement, further strengthening our partnership in the supply of SAF in Japan. そのネステとのパートナーシップのもと、伊藤忠は2020年に定期便向けとしては日本初となるSAF供給を全日本空輸様と実現したことを皮切りに、日本航空様、また日本に就航する海外の航空会社様向けに成田国際空港、東京国際空港、セントリア中部国際空港といった主要国際空港でのSAFの供給を行っています。
In partnership with Neste, in 2020, Itochu began SAF supply to ANA for the first regular supply, then JAL and other overseas carriers which fly to Japan at major international airports such as Narita, Haneda, and Centralia. 航空輸送分野では、特に、航空輸送の大部分を占める大型、あるいは長距離の運航分野での電動化、あるいは水素化実装にはまだ技術的な課題が多い一方で、2020年12月、当時の菅首相より2050年カーボンニュートラル化宣言が打ち出され、その目標に向けた政策が立案されたり。In the aviation field, there are still many technical issues to be solved, especially in the field of large and long-haul flights, which account for the majority of the air transportation, and the implementation of electrification for hydrogen. Well, in 2020 December, the then Prime Minister Suga declared the carbon neutrality strategy in Japan, and also we have had different policies to support the carbon neutrality. また2022年の第41回イカオ総会にて、コルシアにおける排出量上限の基準を2024年以降、2019年排出量の 85% とすることが決議されるなど、中長期的な対策のみならず、短期的な排出削減対応として、SAFの導入、利用拡大が強く求められる状況にあります。And also in 2020 December, at the 41st ICAO General Assembly, it was resolved to set the emissions cap in Colosia at 85% against the level of 2019 emissions from 2024 onward. And there is a need for not only medium to long-term measures, but also short-term measures to reduce the emissions, such as the introduction and expansion of the utilization of SAF. 経産省国交省が主導する SAF の導入促進に向けた官民協議会では、2030年時点での日本の航空燃料のうち 10% を SAF に置き換えるとする目標設定が出されました。The METI, the Ministry of Economy, Trade and Industry, and also EMLIT, which is the Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism, led public-private council to promote the introduction of SAF, has set a target of replacing 10% of aviation fuel in Japan by 2030. 伊藤忠は中長期的な SAF 需要拡大も見越しながら、ネステとのパートナーシップをもとに安定的に供給を確保し、日本に就航するあらゆる航空会社様向けに SAF 供給およびサプライチェーン構築に向けた取り組みを強化しています。Itochu is strengthening its effort to secure a stable supply volume based upon our partnership with Neste, and to supply SAF to all airlines operating in Japan, and to build a supply chain while anticipating the expansion of SAF flying requirements over the medium to long term. 今回の成田国際空港におけるセブパシフィック航空様向けの SAF 供給が航空輸送業界の脱炭素化実現に向けた重要なステップの一つとなり、今後より多くの航空会社様向けに SAF の安定供給が実現できることを記念してご挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。We hope that the supply of SAF to Cebu Pacific and Narita International Airport is an important step toward decarbonization of the aviation industry, and that more airlines will be able to realize stable supply of SAF. I would like to express my best wishes for the stable supply of SAF to more airlines. Thank you very much.
Thank you. Next speaker is Toshio Tashiro, the Executive Officer, General Manager, Airport Sustainability Planning Department, Corporate Planning Division of Narita International Airport Corporation. 皆様こんにちは。ただいまご紹介いただきました成田国際空港株式会社経営企画部門経営計画部サステナブル推進室の田代でございます。本日はこのような記念すべきセレモニーにお招きいただきまして誠にありがとうございます。Good morning, everyone. I am Tashiro, the Executive Officer, General Manager of the Sustainability Promotion Office, Planning Department, Corporate Planning Division, Narita International Airport Corporation. Once again, thank you very much for inviting me to this memorable ceremony today. この度、セブパシフィック航空様が日本でのSAFのフライトを実現しましたこと、また成田空港でのSAFを搭載していただくことは、成田空港における脱炭素化の取り組みを進めていく上でも重要な一歩であります。大変よろしくばしく思っております。We are very pleased that Cebu Pacific has realized SAF flights in Japan and also at this Narita International Airport. This is a big step toward in our effort to decarbonize the Narita Airport. 当該フライトの実現に至り、SAFのプロバイダーであるネステ様、伊藤忠商事様、並びに関係者の各皆様のご尽力に感謝を申し上げます。We would like to thank Neste, the SAF provider, and Itochu Corporation, and other related companies for their effort in making this flight possible. さて、国際空港分野において、脱炭素化に向けた取り組みが加速しております。Well, in the international aviation sector, decarbonization efforts are accelerating. 海外では各国際機関が長期目標を定め、国内でも2022年12月に航空法及び空港法が改正され、脱炭素化に向けた枠組みが構築されております。In overseas, international organizations have set long-term targets, and in Japan, the Civil Aeronautics Law and the Airport Law were revised in December 2022, establishing a framework for decarbonization. とりわけ、先ほど伊藤忠商事様が説明されましたとおり、ICAO で定めたコルシア制度は CO2 排出の事実上の上限を設けることや、いかにして航空機の脱炭素化を推進するかためにも喫緊の課題となっております。In particular, as was mentioned earlier by the speaker from Itochu Corporation, the CORSIA, established by ICAO, which sets the rules for civil aviation worldwide, effectively sets a cap on CO2 emission, making it an urgent issue to find ways to reduce CO2 emission from aircraft. SAF の導入はこれに対応するための重要なファクターであると考えております。We believe that the introduction of SAF is an important factor to address this issue. また、弊社におきましては、成田空港全体の CO2 を削減するため、また、脱炭素化をはじめとした持続可能な社会を実現することを目的としたサステナブル成田2050を策定しました。Well, we, Narita Airport, also formulated Sustainable Narita 2050 to contribute to the realization of the sustainable society, including decarbonization by reducing CO2 emissions of Narita Airport as a whole. このプランの中では、2050年度において、弊社グループにおいてはネットゼロを、空港全体としては2015年度比で 50% の削減を目標としております。
This sets the target of zero emission for the group in 2050 and a 50% reduction for the entire airport compared against the level of 2015. 成田空港から排出される CO2 のうち、当社グループが占めている割合は全体の 10% に過ぎません。Well, our groups account for about 10% of the emission of the total CO2 emissions at the Narita airport. 一方で、約 70% が航空機によるものとなっており、サステナブル成田2050の目標達成には、SAF の導入をはじめとしたステークホルダーの皆様の協力を仰ぎながら空港全体の環境負荷を低減することが必要であります。On the other hand, 70% comes from the airplanes. In order to achieve the goal of Sustainable Narita 2050, it is necessary to reduce the environmental impact of the entire airport in cooperation with stakeholders, including the promotion of SAF. 成田空港は内陸の空港のため、航空燃料を供給するためにのパイプラインを東京湾から成田空港まで持っており、その施設全体を含めて成田空港が一気通貫で管理運営をしております。Well, because Narita Airport is located inland, so in order for us to bring those fuel, we need to have a pipeline from Tokyo Bay to Narita Airport. And we, Narita Airport Corporation, is managing or operating the entire facilities, including the pipeline. この一気通貫という特性を生かして、2020年10月に輸入SAFをパイプライン輸送、輸入SAFを伊藤忠商事様のご協力の下で成田空港の方に導入しております。So, because we are managing end-to-end of these fueling facilities, in October 2020, we are the first company in Japan to have this transport of the SAF through this pipeline based upon the corporation and supported by Itochu Corporation. 一方で、国内で実証レベルで製作されている国産SAFについては、2022年9月に陸上の搬入施設により導入して航空機ハイバランスシステムを経由して航空機に供給されるという国内初の取り組みをしております。And also in September 2022, again we are the first company in Japan to deliver domestically produced SAF from the onshore facility to the and supply it to the aircraft through hydrant system. 現在、SAFの生産量は2020年度において世界の航空燃料の供給の 0.1% ごくわずかであります。Currently, the production of the SAF is about 0.1% of the entire production globally, so it's quite small. 普及に向けては、先ほどご紹介もありましたネスレ様の取り組みをはじめとした供給量の問題、価格など多くな問題がありますが、ここ日本はですね、島国であるということであるため、国際航空は国民の移動もしくは経済の発展などサプライチェーンの構築に向けて非常な重要なインフラであることのため、このネットワークを維持するためにはSAFは非常に重要な役割を果たすものと考えております。Well, there are many issues to be addressed, such as supply, volume, and price, but the sustainable growth of civil aviation is essential for Japan because Japan is an island country. So we believe that SAF is really important for us to maintain the infrastructure for the entire industry. 一方で成田空港は日本における国際線の航空燃料の約 55% を占めており、成田空港での取り組みがSAFの普及利用促進に向けて重要な役割を担っていると思います。And also, Narita Airport accounts for 55% of the aviation fuel supply for the international flight in Japan.
So I think by adopting SAF at Narita Airport really plays a key role for the SAF adoption in the entire Japan. こうした中で今後の SAF の導入を積極的に進めていく予定でおりますが、この度のセブパシフィック航空様のように新たに SAF を使用したフライトをしていただくということはですね、今後の成田空港における、そして日本における SAF の普及に向けて非常に重要な位置づけと考えております。Although Narita Airport Corporation itself is going to proactively promote the introduction of SAF, but the airline companies such as Cebu Pacific is really using SAF for the commercial flight here in Japan at Narita Airport. And this is really important not just for the Narita Airport but to the entire Japan. 今後も成田空港の脱炭素化がさらに加速し、いくことを記念してご挨拶とさせていただきたいと思います。Now I'd like to close by saying that we wish the further decarbonization of Narita Airport to be promoted for the future. Thank you. We're flying from Narita to Manila on an A321neo powered by blended SAF, or what we call Sustainable Aviation Fuel. And to celebrate our inaugural Narita to Manila SAF flight, we're all handing out tokens to our 5J5055 passengers before we board. Thank you for choosing to fly sustainably today with Cebu Pacific.